Mone ntine chake nde kankhanika changu koma mukhoza kugwira chakumwa ticheze. Ufuna kunena zomwe zikupangika ku maiko ku Sahel, ma Sahel countries. Pali mgwirizano pakati pa maiko atatu aku Sahel. Maiko ake ndi Burkina Faso, Mali ndi Niger. Maiko awawa ndoti nthaka zawo ndi zabwino, ali ndi ma minerals and anali under France kandi ngati nebe kuti akadali under France chifukwa ma leaders awo pakali panopo pali Ibrahim Traoré, president wa ku Burkina Faso, Assimi Goïta, president wa ku Mali, ndi Abdourahmane Tiani wa ku Niger. Nde ma president anapanga mgwirizano wawo weti anapanga zonena kuti sakufunanso kuti akhale under France kwenikweni eti akuikankha France out of maiko awo, plus zinthu zawo azisintha kunena kuti oloma minerals zawo achotsa makampani amene amangobwera kuzatunga zinthu zawo afuna kuti pakhale ndondomeko olongosoka kunena kuti mukutenga chani, ndipo iwowo aini yachewo azipereka authority ndipo azika mitengo yawo ndipo azigulitsa kumene akufuna sort of eti. Nde pakhala mipungwepungwe imeneyi kwa kanthawi ndithu anapanga mgwirizano maiko atatuwa amapanga zawo amatsatira zawo. Nde focus yawo is not only kuti ngati kuti kugaluka eti pakali panopo anapanga mgwirizano wina umene apanga ndi Russia, koma mgwirizano wake ndionena kuti akufuna Russia yathandize kuwayikira ma satellite akhale ku mlengalenga eti onena kuti athandize kulumikiza ma telecommunications yawo, athandize technology yawo, athandize zinthu zonena kuti ziyathandiza kwambiri kuti sakuyang'ana military yokha, akuyang'ananso kunena kuti kodi tingapange chani kunena kuti tiyime patoka. Iwo safuna onena kuti aziuzidwa zochita ndi wina aliyense, afuna onena kuti akhale maiko acha onena kuti adzitha onena kuti okay telecommunications yathu ikugwira chonchi, kaya ndi internet kaya ndi chani zonse tili nazo pa ground, technology zonse zabwinobwino, ma satellites okha azitha kuona kuti zikuchitika maiko ena kaya mlengalenga ndi chani. So much that akufunanso kunena kuti aphunzire za space. Ndezonsezo anakapempha ku Russia, akukambirana ndi Russia kunena kuti tifuna kuti mutithandize kukhazikitsa zinthu izizi, ndi Russia so inatani inavomera. So much that anatumiza munthu wawo onena kuti apite kaya ngati anthu awo ma astronauts onena kuti akhalako ku International Space Station kuja chani amakaphunzitsa anthu ku Burkina Faso, ma Burkina Bay, anthu aku Burkina Faso amachedwa ma Burkina Bay, kunena kuti mmene kulili ku International Space Station chani kuti akupanga impart knowledge ya space and technology, not just kuti anthu tizingokhala kumangolandira kumayembekezera kuti otigawire. Akudana ndi zonena kuti zizikhala zizonena kuti panga chakuti ukapanda kupanga sitikupasa ichi eti afuna onena kuti paokha adzitha kuyima nkudzipangira zinthu okha, akuti technology yomwe ataphunzireyo iyathandiza ndi disaster management nanga paja zimene zimachitikira sometimes kaya kwagwa chimvula kwapanga ma flood kuti anthu timadikirira kunena kuti maiko akuti abwera adzatithandiza. Afuna onena kuti adzitha kumakhala ndi zipangizo ndi kuthekera kuti zinthu azizitukula okha, azizipulumutsa nkusiyana kuti azingokhala kudikirira kwina eti ndakukhala ngati kuti akupanga zakupsya ndithu kuti it's not really about kuti tikudana ndi dziko ili kapena timasapota dziko ili. I think iwo kwenikweni alibe nazo ntchito zokhala kuti ife koma uku koma iwo akudziyang'ana okha pa okha kuti ife where do we stand, patokha tikuyima, patokha tidzisamala. Nde akukhala ngati kuti afuna akaphunzire akhale ndi upangiri wodzitha kudziyimirira okha, chimene chili chinthu cha mtengo wapatali kwambiri. Nde iyo ndi update chabe yonena kuti apanga mgwirizano ndi Russia ndipo Russia yavomera, sikuti angowaphunzitsa pang'ono, afuna unena kuti akhale ndi technical know-how kuna kuti paokha anthu awo adzitha kupanga zinthu zimenezozo kuchita operate zinthuzo. Nde ka update chabe ka zomwe zikupangika ku ma Sahel countries zikomo kwambiri.